Murikito dipone asanya na yaranigere bagaria bena na gutarira igati ya cisukuru kurwase ebunge ya Kitutu Chache South esatwariganira roboti rokobwatia Nirituko ryagokeirwe na bange maiga yokubwatukwa kwa machibu ya matemwa manene ya KCSE y'umwaka era chingaki eskuru ya Liotero aso mwaka bw'ikiri 2024 bairete omworokio nyomo ase university kurende ni gobono yeranire asamariko y'ebitabu byabo chingaki bairire aborokigwa 23 ase ntunde ntangani asa abana 126 ntobwata abana 23 direct entry to university so mwaka uria igo twajagerete nsake ntwabwate C+ ntwakagerete gukora bia mono lakini ntwegete korengane ke wange my expectation I expected to score an A+, but I have scored a B+. And my dream was to pursue a medical course. If I can do a medical course, I will be very grateful. Nonyinabo ase skuru ya baiseke ya Nyabururu National yogotoke bunge ya Kitutu Chache South. Boigo bagokeire mini grade ya 8.8 yeye boigo ya soire ase chirekodi chebitabu ase ntunde ya igago koria buya mono. This year, out of 505, direct university qualifying candidature is 462. From 8.3 last year, we are at 8.8. Thank you so much. So far is the highest in the recent past. Gotigara imeje sub-county ya Kitutu Central. Eskuru ye secondary ya St. Patrick's Mosocho eyiboigere day school. Nigo ya nyara koira aborokiwe mieje mona batatu ase university. Asiboigo eskuru ya Bright Star nero jagokeire koira bana 21 Ingana boigo yarorekana kuchengerwa ne eskuru ya Sister Mikaira asogo korabia. Ba mega C+ and above wale emie mona batatu. Bakine tekuru mwaka ulio etete barenge emerongo kianda na batano ngo turojenga ngujusto kunya kogenda ngo to sabatu bwatrane abali bonsto kolega sia school tagende ko teba ya jete kubwate kana no kubwatrana kwa balimu abakollegas kuna na tigire ko teba ne community ne kamati ndi the school. My name is Dennis Omari from Bright Salvation High School. We are delighted and overwhelmed by the good performance of last year's candidates. Actually, we managed 21 student university, being the last student 4 with a difference. So we thank God for the good performance. And actually, we had a positive deviation. Last year we had a mean of 6.1. We have moved to 6.5. So it's a plus. Gutigara ime yetaro yokurigereria amachiwa ya soka ya matemwa manene nigo gati ya baibori barorekanire bakogokera ukokora buya gwa baroki wa somwako yo yani ngoro kwa Johnson Maketo igonde PHA yeskure tumeshukuru sana gande to wakrembia mona singencho abarimu bakoromokia na kubwa mono abana baito bakoromoki baitira somwako yoga eskuru yani Liotero ende PHA school njege ndonanje ko congratulate abarimu baito abarimu baita batwara umukia sabana abana baito batwara matoke ya maya to wakero ni principal ito mbia mono asengencho yerure nabo igone staff yaye bakoromokia abana baito baitira kimogoteba maiga yugusangana bagwatani bechu skuru aho nigo batebiro gokora buyani gokogocha asoko bane chimbo chingia ogokoromokia nabo igo kubwaterana gati ya baiboli nabo igo aborokia. Kuripotiri ketaseni kia ukia Getembe kuroiga sibunge ya Kitutu Chache South elia nenkoro kwa Dipon Asanya.